Azul. Azul d aḥmayan. Akka, nleḥḥu ciṭuḥ, ad nḥewwes cwiya. Ad nḥewwes ciṭuḥ, ad nleḥḥut. Nuɣal kan ar yiwet la surprise. Donc, aql-i deg yiwet n tvilajt akkenni, rrif rrif n lebḥer. Ah, c'est la deuxième fois d-ruḥeɣ ar dagi. Iɛǧeb-iyi mliḥ umkan-agi. Xaṭer abrid-agi tettwalim akkagi, la piste-agi cyclable i xedmen dagi, tesɛa waḥed, tɛeddiḍ ahat ɣef waḥed 40 villages. Ville et village, akkagi rrif rrif. Akkagi kan sxedmen juste pour wid izedɣen akk limitrophes, ttḥewwisen deg-s. Akka les samedis, les dimanches, tteffɣen-d akk en famille, leḥḥun. Donc, kul s kra n wansa iɛedda, s kra n wansa iɛedda wasif-agi, xedmen-as akka ǧih u ǧih, sihin, siyagi. Donc, ṣḥab tudrin-nni bénéficien meqqar, neɣ les villes-nni ɣef wagi iɛedda akk wasif-agi, bénéficien les piétons, neɣ inezdaɣ n umḍiq-nni, bénéficien, ayen amek i s-qqaren, tikli, ḥewwes, rrif rrif n waman, tukksa lxiq, les pique-niques, bénéficien de beaucoup de choses. Bac akken ur ttaḍnen ara, win umi qqaren, ur ttaḍnen ara, amek i s-qqaren akkenni, l'angoisse. Donc, bɣiɣ kan ad wen-d-iniɣ belli aql-i, teẓrem kan belli Imaziɣen neɣ Iqbayliyen s umata, ulac anda ulac-iten. Atna hna, belle maison, bab-is iban d aqbayli, ixdem-as même drapeau imaziɣen-nnihin, sinon aḥuddu aḥunu fell-ak. C'est un plaisir de voir ça. Tanemmirt tameqqraḥant i keččini i ixedmen geste-agi. Lukan nxeddem akk akka, nxeddem akk akka deg yixxamen-nneɣ dagi di Fransa, neɣ un peu partout, drapeau amaziɣ, drapeau kabyle, ad nettɛelliq akk deg yixxamen-nneɣ akkagi, i xeddmen akk wiyaḍ, ama di Nouvel An, ama de quand il faut, quoi. Mais nekkni d ixewwafen, nettagad. Nettagad parce que anwa k-isseɣlin d gma-k d aqbayli. Aqbayli kan i izemren ad k-isseɣli. Wamma aberrani jamais ad d-ikcem. Mu yesɛa ara afus. Mu s-fkin ara le plan. Ḥaca win i k-yessnen. D'ailleurs, c'est ce que j'ai remarqué TikTok-agi, tineggura-agi, Leqbayel ara reggmen, ara reggmen, ara reggmen sans arrêt. Kra n win ara walin d aqbayli ixeddem les lives, ad d-ɣlin fell-as. Alors que ttwaliɣ ccix lǧameɛ ixeddem-d, ayennat, ixeddem-d les discours-nni-nsen bidon. Eh ben, qqaren-as akk bravo, bravo. Leqbayel, bravo, bravo. D axeṣṣar. Akken ad d-ikumaṣi, qala, qala, qala kan, dɣa tafeḍ yessawaḍ alamma d 400 personnes. D yiwen ccix lǧameɛ di TikTok. Mbeɛd, ad wen-t-id-ceggɛeɣ, ad twalim, ad txedmeɣ capture d'écran, ad wen-t-id-ceggɛeɣ. C'est incroyable. Rregmat xaṭi, jamais rregmet baba. Ala. D arrac-nneɣ. Nekkini, maɛlic, xas rgem-d ɣef yiman-ik, parce que nekkini, ẓriɣ, ma d rxis i telliḍ, regmeɣ-k-id aṭas aya. Mačči armi d ass-a. Donc, ma bɣa ad d-terreḍ ttar, err-d ttar. Mais wiyaḍ, wiyaḍ, quand il s'agit d'autres personnes, acuɣer ara n-tregmeḍ? Pourquoi? C'est des jeunes xeddmen les lives, d tiḥdayin xeddment les lives, acuɣer ara tregmeḍ? Neɣ, par exemple, ad ikcem wabɛaḍ, xas tkerheḍ. Ad ikcem ɣer live n wabɛaḍ, ad truḥeḍ ad t-tregmeḍ. Ad tessexṣareḍ deg yixxamen n medden. Ayɣer? Pourquoi? Acu lfayda i tesɛiḍ? Pourquoi tebɣiḍ ara, ma kecmeɣ ɣer ɣur-s ad ilansi? Parce que c'est un jeune. Tebɣiḍ ad qqimen kan i lmeɛmɛa-nni-nwen. Ha? Tebɣiḍ ad yettwassen? Ben nekkini s zzkara-nwen, ihi. Kra n win ad d-ixedmen live di TikTok ad kecmeɣ ɣer ɣur-s. Ma ufiɣ tlata medden, ad ssiwḍeɣ alamma d 100, 200 personnes, umbeɛd ad d-ffɣeɣ, rgem, mmet. Ad yettwassen. Parce que le travail-agi, l'appareil-agi umuḥucist, mačči weḥd-i ad tt-kkseɣ, neɣ s ugawa kan weḥd-s, neɣ s uferciḍ, neɣ s samyu, neɣ s Yitri Leqbayel. Ilaq ad ttekkin akk les jeunes-agi n tura d-ikkren, d wigi d ṣṣeḥ. Nekkni dayen. Yiwen am nekk, c'est bon. De toute façon, yeṭṭif ara l'islam. Jamais, jamais yekcem akk taqerruyt-iw. Eh, Dieu merci, je suis très bien. Wac d acu ixuṣṣen? 64 sna, s iḍarren-iw, s ifassen-iw, jamais uẓameɣ, jamais tebɛeɣ tineslemt-nwen, yerna acu ay yehwa-yi. Parce que ẓriɣ d lxerṭi. Voilà. Ah, i d-inim ad txellṣeḍ i lǧennet, i ǧahennama. Justement, ɣef annect-agi xeddmeɣ akka, bac akkenni, ma yella tellam i lǧennet, nekkini ur ḥwaǧeɣ ara ad tkecmeɣ. Ɛyiɣ i ddin n Ṛebbi-nwen. 54 sna, 64 sna. Ara ken-ttwaliɣ di TikTok, ara ken-ttwaliɣ di Facebook, mazal ad ruḥeɣ anda ara tilim. Allah ma tettneḥcam. Vive l'enfer. Ma tella d ṣṣeḥ, vive l'enfer. Ur ḥwaǧeɣ ara akk anda ara tilim kunwi akk s tneslemt-nwen, s ičumar-nwen, s tampun-nni n wenyir-nwen, s l'appareil-nni n Muḥuc ɣef tlawin, kra n wayen, s wul-nni tesɛam violent, tqebḥem, tezlam, tenɣam, s lkaruh-nni akk i tesnulfam, s rregmat-nni tesseḥfaḍem i medden, s uṭeyyeḥ-nni tesseḥfaḍem i medden. Parce que nekkini, ma reggmeɣ ay atmaten, ur ken-id-reggmeɣ ara s teqbaylit. Reggmeɣ-ken-id s taɛrabt. Donc taɛrabt d acu i tesseḥfaḍ? D annect-agi. Ma ṭeyḥeɣ-awen-id, aṭeyyeḥ-agi mačči s teqbaylit, s taɛrabt. Donc ur ttqassat ara win ara iregmen. Ur ttqassat ara. D nutni i yesseḥfaḍen i le peuple kabyle rregmat. D nutni. D inselmen, d inselmen-agi. D ayagi i d-wwin. D'ailleurs, ma tecfam, même lecyax-nni arab, yesɣaren s taɛrabt, نعلة الله عليك. Tfu! Ya bhim, ya, tfahmeḍ amek i qqaren i lakul. Jamais ad k-t-id-yini urumi. Sseɣren-aɣ irumiyen, jamais nnan-t-id. Jamais reggmen-aɣ-id. Ccix taɛrabt akk reggmen. Surtout widak n l'islam, s uɛekkaz, ad d-yawi aɛekkaz. Ad d-yawi aɛekkaz, ad ak-ibedd din rrif la classe. Ruḥ tura keččini. D tiyitwin ar uqerru. Sṭumbzen-aɣ akk. Ɣef wacu? قل هو الله. Iḥreq ddin yemma-k. Après, il va me servir à quoi? Acu d-rebḥeɣ yis? Donc, ad wen-d-iniɣ, nekkini, ma tebɣam ad takim, nekkni nesɛedda-d quand même ayen umi nezmer nemla-t-id, nenna-t-id. Ggran-d warrac-agi, ilaq wigi xeddmen i live, ilaq ad ten-nɛawen cwiya, ilaq ad nekcem ar ɣur-sen ar TikTok. Ay agawa, a Samyu, ruḥ tkecmeḍ ciṭuḥ ar les live n warrac imecṭuḥen-agi, kecmet ar ɣur-sen, tencouragit-ten. Fehmem, mačči ad ten-neǧǧ weḥd-sen kan akka, on va les lâcher, parce que nniɣ-awen-id, le clan qui avance est trop minoritaire ɣef le clan-nni ijebbden, le clan-nni yettavansin, ijebbed-iten ad t-rren ar deffir. Widak ils sont majoritaires. Ayɣer? Parce que la plupart ikcem-iten Muḥuc, leḥḥun ɣef uɛebbuḍ, laṣel-nsen ttun-t, yettɛici daxel la merde, yernu ur yeẓri ara. Imagine-toi tura, lǧameɛ da, la merde da, yerna ad iruḥ ar lǧameɛ, ad iẓẓal, ad d-yas, ad d-iffeɣ, pour lui normal, oh, mais c'est pas vrai ça. Ad txedmem. Arḥem baba-kum, init-iyi-d ma tesperdim tura, ad tesperdiḍ un quart d'heure di luḍu. Akka, ad tesperdiḍ un quart d'heure di luḍu. Ad tesperdiḍ acḥal, ma llant rebɛa rrekɛat, ad tkecmeḍ déjà, ilaq ad tẓalleḍ ṣalat lmesǧed-nni nwen, neɣ acu-tt? Umbeɛd ad tẓalleḍ rebɛa rrekɛat, imagine-toi cinq fois par jour, ad s-nini mačči cinq fois. Déjà, i lweḥda ar tlata kan. Akka, i lweḥda ar tlata. Puisque ad tkecmeḍ lxedma, ad s-nini lweḥda ar tlata, han tu as perdu rebɛa swayeɛ lxedma-inek. Imagine-toi 30 millions de musulmans algériens, ttperdin akk 4 swayeɛ, 5 swayeɛ. Acḥal n swayeɛ i nḍegger? Anda tella l'économie? Amek ara teqqarem l'Algérie, akka l'Algérie, ad ken-ttkellixen. Ẓran d acu xeddmen. Nutni win i xedmen akka. Nutni atan rebbḥen. A mmi-s n winat n Nezzar, le plus grand milliardaire. D acu-t akka mmi-s n Nezzar-agi? Mačči s tẓallit. Non. Ixelleṣ, il a payé bac ad teṭṭseḍ. Akka wen-ixdem Meḥrez. Netta yettleɛliɛ les vacances anda s-yeɛǧeb, iruḥ yebna-awen lǧameɛ. Akka wen-ixdem Bouteflika. Ha? Axxam di la Suisse, netta iruḥ yebna-awen lǧameɛ. Tagad Rebbi. Netta yettṣwani iman-is di la Suisse, netta iruḥ-d yebna-awen lǧameɛ. Ad teṭṭseḍ, mazal lḥal. Aha, wwet-as ad tekker. Meɛna kunwi win awen-d-iheddren. A diri-t. A diri-t. Nekkini a gma, wagi mačči, c'est pas une religion. Jamais de la vie. Wagi mačči d la religion akk tagi akk. Law seg sslam, les chrétiens kkaten-d ɣef tmeṭṭut. Beaucoup plus taqbaylit, wigi, Allah ara yella yiwen ccix, as-iqqar tameṭṭut taqbaylit d poison. Ilaq ara tzewǧem yid-sent. Aha, wwet-as ad tekker, d aɛrab, ha? Dɣa Leqbayel imir iffeɣ-iten leɛqel, d ṣṣeḥ yesɛa lḥeqq. Tura ɣeflen i TikTok ixqat. Tura ɣeflen akk i TikTok, ad tceṭṭeḥ, ad txeddem, ad ttun akk d acu yeḍran yid-sen. Ad ttun iǧadarmiyen ixedmen tir. Ulac lǧiha ur xdimen ara tir. Akk anda tzedɣeḍ, kra n wanda tzedɣeḍ, llan iǧadarmiyen xedmen tir di tlawin-nwen. Ahna d wid i wen-ikksen sser. Nekkin aqbayli ma yessexṣer ur yekkis ara sser i tmurt taqbaylit. Ikkes sser iman-is. Taqbaylit ma tessexṣer, neɣ tecḍeḥ, neɣ texdem ayen i s-iɛeǧben, ur tekkis ara sser i tmurt taqbaylit, tekkes sser i yiman-is nettat d lwacul-is. Mais le problème, anwa i ak-ikksen sser? D aberrani-nni ara d-ikecmen, ccix lǧameɛ-nni ara yawin yemma-k ad tt-ikellex, neɣ weltma-k, neɣ tislit-ik, neɣ tameṭṭut-ik, neɣ ddin n Ṛebbi-k. Ahan win ittekksen sser ɣef tmurt taqbaylit, d aberrani premièrement, deuxièmement, d yir ccetla ma yella terfed tmeṭṭut yid-sen, troisièmement, d asemsex, d ammus. Ad wen-d-fkeɣ kan un exemple, un Kabyle ileḥḥu akked teqcict. Umbeɛd yeǧǧa-tt. Ass-nni ay dépucelle-itt a sidi. Yeǧǧa-tt. C'est demi-mal. D aqbayli, nettat d taqbaylit. Wellah ar c'est demi-mal. Ih, ulac deg-s. Akka. Ad yuɣal ula d netta ahat ad yesɛu ma yelli-s, ad s-dépucellin, ad s-ǧǧen. Ad d-inin akka. Mais un arabe, un gendarme, un policier, ara dépucellin weltma-k neɣ yessetma-k, neɣ ccix lǧameɛ ara yerren yemma-k enceinte, parce que truḥ ad d-terqu, neɣ atan wid wen-ittekksen ɛeryan, neɣ ddewla-agi i wen-iqellan, d tamɛict-agi, tettɛicim a kunwi, init-d kan ma tettɛicim. D tamɛict-agi. Neẓra belli par rapport, ur tettsetḥim, ur tettneḥcamem. L'intervention. Ṛebbi lɛalamin ara yettkemmil. D tamɛict-agi. Init-iyi-d ma d tamɛict-agi. Ẓriɣ ulac aṭas, axaṭer j'ai beaucoup de lumière dagi, ulac aṭas n ṭṭlam, wamma ad d-tban. Ticekkarin n wuren ara ttnaɣen, lgirra i yekkren. Lgirra ɣef tcekkart n wuren, d lgirra. Imenɣi, kul yiwen ijebbed wa, yexwan, ddin Ṛebbi Muḥemmed. Rran-ken d iqjan, rran-ken d iqjan. Amek, ruḥ tura awi-d rebɛa iqjan. Akka, slaẓ-iten. Slaẓ-iten, ur sen-ttak ara lmakla. Mačči d kečč ara ččen, awa, jamais. Mačči d kečč ara ččen. Xaṭi. D kečč axi, d kečč i ten-yeǧǧan i laẓ. Mi ur k-tessen ara kečč, ad myeččan wway gar-asen. Voilà la tactique-nsen. Hata, mi keččini, mi k-d-yewwi lmakla ad t-tebɛeḍ. Parce que d aqjun. Parce que yerran-ken d iqjan. Aql-ik ad tfehmem. Ayɣer ara rreɣ iman-iw, ayɣer ara rreɣ iman-iw i lmeɛmaɛ uqbel ay yerni laẓ, uqbel ay yerni d aqjun? A gma, tebɛeɣ axir taqbaylit-iw. Ten-tabaɛeɣ ara nutni. Le président actuel de la JSK, sur les médias, demande le droit de réponse. Acu la réponse i yellan, a Mass Crif? Justement, twalam amek, surtout ma twaliḍ les chaînes-agi, twalam amek lliɣ en conflit yis-s, ilindi, tout ça, sagi ad tesɛeddi à sens unique, la personne-agi, asmi yella yeḥṣel, yuqeɛ, yeffer, yeffer, fkan-as-d, kecmet-tt-id, yeɛni, kecmet-tt-id juge doré, yebɣa yuɣal ɣer doré, yebɣa yuɣal, iruḥ ɣer les plateaux, toujours yuɣal la même bêtise, l'ancienne direction, l'ancienne direction, yettu iman-is belli qu'il est dans le bain, il assume ses responsabilités, keččini ad twali le public yakk, keččini yettraǧu, keččini yettwali d acu ad txedmeḍ, comment tu vas honorer tes engagements, donc yettraǧu le chèque à blanc-agi. Concernant le, justement, nnehar twalam d acu i d-yerra, ad twalim un petit poster, bien sûr. Ma tesɛiḍ ttṣewwur-ik ad tt-nwali? Non, justement, tella, ad tt-id-nposti, ad tt-twalim. Ma twalim lheddaf, twalam, ur d-yerri ara, mazal ur d-yerri ara. La chaîne-nni Lbilad mazal ur d-yerri ara. Yeɛni, tettwalim belli imdanen-agi ttamnen, ttruḥun, sɛeddayen. Ha-t-an wid i wen-ikksen, wen-ikksen, wen-ikksen taqbaylit, i wen-ikksen ɛeryan, i ken-yesrexsen. Les chaînes zigu-agi. Xeẓret ay atmaten, axa d lgirra en Ukraine. C'est la guerre en Ukraine. Ha? Ruḥ akk les journalistes, le monde kamel. Ad ten-tafeḍ di l'Ukraine. Ad ten-tafeḍ ara d-xeddmen, amek i s-qqaren akken, des reportages, ara ttruḥun ad ttkuvrin la guerre-nni s les caméras-nsen, ara ttazzalen akk dinna, ad ttawin les images i les télévisions-nsen. I les chaînes zigu-agi acu xeddmen? Ad ttaṭakin Mellal, la Kabylie, Mellal, la Kabylie, Mellal. À chaque fois ilaq ad d-afen lḥaǧa. Mellal-agi, pourquoi? Parce qu'il représente la Kabylie. Netta i yeṭṭfen JSK. Ɛziz fell-aneɣ, aba nutni xaṭi. Ilaq ad wten ad sseɣlin. Donc ma sseɣlin-t wa, sseɣlin-ken akk kunwi. Ma kksen-as ɛeryan, kksen-awen akk ɛeryan. Ma kksen-as JSK, kksen-awen akk JSK. Mais c'est de l'incroyable, ay atmaten. Ah, ilaq akka ad tfehmem. Lukan d abɛaḍ deg Iqbayliyen i d-iruḥ ikkes Mellal, wa ḥeqq Rebbi ma neṭqeɣ-tt-id. Imi aɛerbuben am widak, rrxas am widak, jamais sliɣ-asen hedren s teqbaylit, ruḥen-d kksen Mellal. Wigi kksen ɛeryan i tmurt taqbaylit. Mačči d TikTok, ma regmeɣ-k-id neɣ tregmeḍ-iyi-d, gar-aneɣ ikkes Leqbayel, la honte de la Kabylie, la honte de la Kabylie, d keččini umi kksen aserwal. Keččini yessusmen, kečč yeqqimen, tu peux rien faire. Ass-agi ulac d acu tzemreḍ ad txedmeḍ. Ttberrizen, ttawin tiḥdayin-nwen daxel deg yexxamen, yeɛni vous pouvez rien faire. Ayɣer? Parce que wway-gar-awen am yiqjan. Ǧǧan-ken i laẓ, tura ad temmeččem wway-gar-awen. Irgazen akk atna di leḥbus, irgazen akk yečča-ten lebḥer. Ulac d acu d-yeqqimen, irgazen akk rɣan. Gguran di les KDS-agi, iṭeḥḥan-nni ten-id-ittawin s ixxamen, wigi sont nombreux encore. Ččurent tudrin, ččurent tudrin, ay atmaten. Ččurent d iṭeḥḥanen am wigi, ččurent tudrin. Voilà. J'espère que nqeṣṣer ciṭuḥ. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Ar tufat.